السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناة لابورس ماروكان. نتمنى تكونوا دوزتوا عيد بخير وعلى خير إن شاء الله. دونك اليوم إن شاء الله غادي نديرو لاناليز تكنيك ديال ولا التحليل الفني ديال الأسهم ديال التجاري وفا بنك اي مجموعة البنك الشعبي. دونك لي دو غروند بنك ماروكين لي كابيتاليزاسيون ديالهم بجوجهم fait une grande partie de la bourse de Casablanca. Donc, on va regarder un petit peu le court terme et le long terme et voir c'est quoi les opportunités de Kenyans en utilisant un peu l'analyse technique basée sur les canaux de prix puis les projections Fibonacci. Okay? Donc, premièrement, Inch'Allah, on va voir un petit peu l'avertissement اللي خصنا نديرو شاك فوا قبل ما نبداو هاد لي فيديو هادو. دونك هاد الفيديو هذا التحليل التقني هو فقط للتعلم والمعرفة العامة، الرجاء عدم اعتباره بأي حال من الأحوال قرار للبيع أو الشراء أو توصيات، فهو القرار والبيع والشراء كيبقى مسؤولية خاصة ديال كل شخص فينا إن شاء الله. Okay. Donc vous pouvez le lire ou prendre un print screen si vous voulez, mais c'est ça les données اللي كنديرو هذا التحليل التقني كيحتمل يعني الخطأ والصواب، يقدر يوقع يقدر ما يوقعش. المارشي هو اللي كيجوجي ابري واش يطلع ولا يهود ولا يبقى في نفس النيفو. اوكي ماشي لي زاناليز تكنيك اللي كنديرو. دونك سي سا نمشيو نشوفوا اول حاجه غادي نشوفوا نبداو بالتجاري وفا بنك. غادي نشوفوا un petit peu long terme et aussi واش court terme كاينين دي شوز اللي نقدروا نشوفوا ولا لا. اوكي دونك هذا الويكلي ديال السهم ديال تجاري وفا بنك تنشوفوا يعني ريسامون بديو شويه لي انديكاتور ونشوفوا un petit peu فين كاين البري دابا. اوكي اليوم هذا ديال اثنين لو 17 شهر 5 كانت quand même une belle augmentation aujourd'hui depuis le 22 février وحنا في واحد une reprise شفنا هاد لي بلي هو اللي كانوا عندنا هنايا. اوكي دونك مازال ما رجعناش للنيفو اللي قبل من الكوفيد مي on essaye déjà de rattraper un peu. Je pense qu'on a وصلنا peut-être غادي نديرو retracement Fibonacci نشوفوا واش وصلنا un petit peu بين 61.8 et 76% ici. donc مازال ما وصلناش ما دخلنا شيء مي رجعنا لهاد لا زون هادي ديال entre 61.8 et 76.8%. اوكي دونك حنا مازال يلا دخلنا ليها صافي 3 semaines je vais dire. Donc c'est très positif, mais on va voir après c'est quoi les opportunités فين كاين يقدر يوقف في البري اي شنو هما لي زوبستاكل اللي يقدروا يكونوا قبل منه باش نرجعوا نطلعوا لهذا لو نيفو هذا اللي كاين هنايا اللي هو قبل من كوفيد. اوكي دونك هذا اول حاجه نديرو غادي نمشيو نتراسيو ان بتي بو هاد عندنا كانال ايسي قبل من الكوفيد كان عندنا واحد الكانال جا الكوفيد و كوم لا كوفيد داكشي اللي وقع سي كوم اون انومالي دو مارشي خرجنا من هذاك حنا تنشوفوا هنا كنا نتريديو في هذا الكانال هذا خدينا البوان ا بي سي سي اي وهذا الكانال الى جوي سون رول كنشوفوا لا لين ميديان ديالو. اوكي جا الكوفيد اوليو باش نكونتينيو نكملوا الرول ديال هذا الكانال بروبابمون اون في هاد لا شوت ليبر هذه اللي كانت هنا. دونك علاش لو بري وقف هنايا في le Covid. Ok, on va faire une chose, on va démontrer quelque chose via les canaux. On va copier le canal اللي كنا فيه. Ok, donc كنا في هذا القناه هذا جا الكوفيد خرجنا من هذاك القناه شنو درنا on a copié هذا القناه et on l'a projeté dans le futur. Ok, donc je vais juste faire un peu le background ديال هذه. هذا هو القناه اللي كنا فيه قبل الكوفيد. ملي جا الكوفيد هودنا دونك
Une fois خرجنا منه هنايا شنو كان خصنا نديرو؟ on prend هاد le canal, on l'a copie ici. OK, on va voir وقفنا 100% presque في لو با ديال هاد الكانال هذا. من بعد رجعنا لا لين ميديان ديالو. من بعد حنا دابا اليوم presque, on va dire presque دخلنا un petit peu في la frontière ما بين لي دو، في لا لين ما بين لي دو كانون. اوكي دونك هاد الكانال هذا مهم اللي قبل الكوفيد غادي نخليوه. هذا اللي جا فوق الكوفيد غادي نحيدوه، on n'a pas besoin. Mais celui ديال الكوفيد on va le garder parce que ça va nous guider pour le futur. يعني فين طلع البري فهاد الكانال كيبقى فاليد كوميم، يعني ماشي غادي نحيدو، غادي يبقى فاليد. اوكي donc une chose importante aussi, on va le voir aussi, le canal اللي عندنا ديال très long terme هو هذا. اوكي on va le dessiner d'ici. هذا الكانال هذا اللي comme ça et on va le mettre comme ça. On va changer la couleur après باش يبان لينا différent. Okay. rouge, puis le background un petit peu différent. Okay. Donc كنشوفوا هذا الكانال هذا اللي كان بادي من 2009 حتى لدابا بانه c'est un canal toujours valide. La ligne médiane ديالو وقفنا فيها 2017 2018 2017 2018 رجعنا في 2020 juste avant Covid كنا واقفين في la médiane. Okay. ديالها. Okay. Ça veut dire que cette canal là il est très très pertinent. OK, تنشوفوا la ligne تحت ديالو هنايا ملي فتناه هنايا ورجعنا هنا وقفنا في la ligne ديال التحتانيه ديال الكانال. OK, donc c'est un canal valide. Ça veut dire que هاد الفوق ديالو هاد la ligne médiane c'est des niveaux importants à observer في le futur. OK, donc بالنسبه لي كانو هادو هما لي كانو اللي غادي نخدموا. من بعد une chose importante ici, on a les niveaux اللي غادي نشوفوا دابا. شنو هما les niveaux اللي قدامنا دابا؟ دابور اول حاجه برومي نيفو اللي هو باين عندنا بزاف هنا هو هذا النيفو هذا ديال لو بلو هو قبل من الكوفيد. دونك سا سي ان نيفو مهم اون دوا لو سيرفيي في الفيتور نشوفوا واش ça constitue un niveau important ou pas. اللي نقدروا نوصلوا ليه ou pas في le futur. هذا le niveau هذا ici. Donc 512 519 c'est une zone, ça se voit ici qu'on a, ça va être une zone de résistance majeure parce que c'est les deux niveaux اللي كاينين عندنا هنا. دابا حنا اليوم في 454 شنو هما؟ si on casse on ferme plus haut ديال هاد le plus bas ici. حنا فتناه puis دخلنا لهاد ce qu'on appelle le bas ديال هاد الكانال هذا دخلنا ليه. فهذا كيعطينا une opportunité بانه le prochain niveau à surveiller هو هاد la ligne médiane ici هو هاد 511. اوكي هاد 511 512 هذا اللي هنايا. دونك première chose si on là هو هذا. deuxième chose هو هاد la ligne médiane هادي اللي عندنا هنا ديال لا هاد الكانال هذا اللي هو à long terme. Donc ça c'est un niveau. هاد la ligne médiane ça va constituer aussi une résistance majeure. OK, troisième niveau اللي عندنا اللي نقدر نشوفوه هو لو هو ديال هاد الكانال هذا. OK, plus à long terme on a un autre niveau ici ديال لو هو ديال هاد الكانال هادي اللي هو ما نقدروش نديرو ليه نقدروا نديرو une projection mais c'est un petit peu trop à long terme. Donc il peut être comme vers ce niveau là ديال هاد approximatif. Okay. Donc si
rentre ici. Notre prochain objectif d'abord, c'est un bon point d'entrée ici. Le niveau ici ديال اللي كاين فيه دابا البري ديال لا فيرميتور ديال اليوم. فانا غادي نمشيو لهذا النيفو هذا زون ديال 512 519. الى كاسينا هاد 512 فلو بروشان نيفو دو ريزيستونس ça va être هاد لا لين ميديان هادي اللي هو 538. من بعد عندنا 577. دونك بحال شوفوا ان بتي بو شنو هما لي نيفو ديال 12% حتى لهاد لورو. ابري سا عندنا واحد 6% دو بلوس، بي عندنا واحد 10% دو بلوس جوسكو ماكسيموم ايسي ديال هاد الكانال. سون كونتي ان هاد niveau هذا aussi ça peut aller à 46%, mais ça c'est très long terme aussi. Il peut aller jusqu'à la fin de 2022. ok. Donc هادو les premiers niveaux اللي هما basés على les canaux et les sommets اللي عندنا. L'autre chose qu'on peut regarder c'est ici notre projection, notre outil de projection ديال Fibonacci. On va le faire et نحيدو les niveaux اللي ما محتاجينهمش. نشوفو شنو هما les niveaux اللي هما يقدروا يكونوا دي نيفو مهمين في الفيتور يقدر يوقف فيهم لو بري. Ça, on va le faire comme ça. Et... ok. Donc, خدينا هاد لو نيفو هذا هنا لو بلو با، هاد السومي هذا وهاد لو كرو هذا. دونك بيناتهم درنا ان اكستنسيون. لو بروشان نيفو دابا اللي عندنا سي كوانسيد ديجا افيك هاد لا زون هادي اللي هي probablement ok. Le plus haut ici, le niveau هذا c'est un niveau de résistance majeure. ok. Donc le prochain objectif عندنا هو 460 462. Ça c'est une zone de résistance majeure. Donc il a كنا غادي ندخلوا ما ندخلوش دابا la fermeture ديال اليوم 2. Donc on va attendre حتى نفوتوا هذا النيفو هذا، لان هذا نيفو مهم بزاف. on ne peut pas rentrer directement قبل une résistance majeure. Donc le niveau هذا plus l'extension اللي عندنا هنايا ديال 460. donc غادي نتسناو حتى نفوتوا هذا niveau هذا عاد on peut rentrer faire une trade à court terme pour aller chercher. ok. donc ici comme ça à peu près à 10%. ok. donc هذا le premier niveau. deuxième niveau اللي هو on va l'observer, on vient de si. Donc, هو vient de casser هاد le haut ici. هاد le haut هذا, ça nous projette un 573. تنشوفوا déjà c'est coïncide exactement avec le haut ديال هاد le canal هذا. Donc, un des objectifs, il a le prix اللي يقدر يوقع ça nous confirme أنه un des objectifs c'est le haut ديال هاد le canal هذا 573 577. c'est exactement la même chose, à peu près. ok. À long terme, c'est exactement la même chose. Donc, à nous faire les moyens termes et long terme, un petit peu. Donc, pour le Attijari Wafa Bank, il aime China un petit peu daily. Donc, quand je fais les RSI, OBB, tout est positif, même le MACD aussi très très positif, donc il n'y a pas à court terme. Je vais dire ici un petit peu le moyen mobile et le volume. On voit aussi que le volume est très très élevé ici, comparé à la moyenne et comparé à presque le plus haut depuis, en termes de positif aussi, depuis longtemps, presque à de l'âme كله. ديال 2021 là, on n'a jamais eu la plus haut هذا ديال la fin ديال شهر 12 حتى الان دابا هذا هو le plus haut. Donc ça c'est très très positif comme signe. Donc غادي نشوفوا un petit peu شنو هما les choses اللي يقدروا يكونوا à très court terme بالنسبه لكelqu'un qui veut faire un trade à court terme. ok.
Donc première des choses ici غادي نشوفوا un petit peu حنا كاينين في هاد لو كانال هذا اللي كاين هنا. سي سي اوكي. هاد الكانال هذا حنا فتناه دابا تقريبا سدينا فوقو اليوم بريسك فتناه ابري واعر فتناه ان بو. دونك هاد الكانال هذا اللي كنا فيه دوبوي لونطون تنشوفو الميديان بانه خدامه مزيان. ça veut dire que هاد الكانال هذا il est pertinent. donc c'est un canal qui a une on va vu qu'on a فتنا حنا غنديرو un petit peu cloner le canal. Okay. Ce qui nous fait à court terme un de nos premiers objectifs c'est هاد اننا حنا فتنا فوق هاد هنا. دونك حنا عندنا البروميي اوبجيكتيف ديالنا هو 478 من بعد عندنا هاد لو هو 503. اوكي on va juste zoomer un petit peu comme ça ونشوفوا واش عندنا دوت نيفو اللي هما حنا تنشوفوا دوت نيفو اللي هما جايين من 503 حنا وصلنا تقريبا لهاد النيفو هذا هنا ديال اي هاد 478 عندنا هاد لو نيفو هذا هنا 482. اوكي هذا نيفو مهم. دونك هاد لا زون هادي سي لا ميم شوز اي هذا en haut سي لو هو بريسك ايسي لو هو ديال 506 503 هادو هنا. دونك ا كور تيرم هادو كما جي دي قبيله عندنا دو شوز فو كون اتوند نفوتو 462 قبل ما ندخلو لان لا دخلنا 462 هو هذا ici à cause ديال هاد لا زون هادي اللي شفنا قبل. دونك ما عاد ندخلو دونك ما نقدروش ندخلو ديريكتومون ici نتسناو حتى تكون هاد 462 هنايا. اون فوا نفوتو هادي عندنا 478 هذا تري ا كور تيرم هادو. اي عندنا 482 اللي شفنا هنايا 478 482 هاد لو بروميي ديجون اوبجيكتيف. من بعد عندنا هاد لو هو 503 506 اللي كيكوانسيديو مع هاد لا زون هادي هنا الفوق ديال 512 519. دونك لي تريد ا كور تيرم هادو هما نديروهم بالفلاش ندخلو من هنا هنا puis deuxième niveau هو نمشيو من هنا لهنا. donc des trades court terme هادو. ok ça nous donne des ici هنا واحد 4% qui est pas beaucoup et ici il a بقينا غادي حتى الفوق c'est 9%. donc c'est des trades à calculer voir si ça vaut la peine ou pas. ok donc هادو un peu pour les court-termistes. Pour les long-termistes, هادو هما les niveaux à surveiller. ok et les niveaux aussi de comment on appelle ça de projection au futur. ok donc بالنسبه للتجاري وبنك هذا هو لو فيرديكت اللي كاين. دونك نمشي نشوفوا دابا بنك شعبي. دونك بنك الشعبي غادي نديرو نحاولوا نديروه بلو كور كو. اوكي il y a une chose غادي ندير ديمونستراسيون ديال لي كانو ومن بعد نعاودوا نرجعوا نفتحوا نحيدوا هادشي كامل هذا اللي عندنا. اوكي وغادي نجيو نشوفوا excusez-moi juste un petit problème d'ordinateur. bon donc ici on a deux choses. قبل من الكوفيد
durant le Covid, après le Covid. Donc, غادي نشوفوا نحيدوا هذا الشيء اللي كاين هنايا كله هذا الشيء ما عندنا ما نديروا ماشي ما عندنا ما نديروا به مي جو بريزونتي كيك شوز امبورطونت كيفاش نستعملوا هاد لي كانو هادو بور بروجيتي باش نديتيرمينو لي زوبجيكتيف في لو فيتور اوكي نحيدوا لو ريست ايسي نحيدوا هادشي كامل اوب سا كوم سا اوكي دونك ايسي كنا قبل من كوفيد كنا غاديين في واحد الكانال غادي نديسينيه للاند هو هذا كانال ا تري لون تيرم اوكي هاد الكانال شنو خدينا هاد لو با ايسي ديال 2014 هاد لو هو ديال 2014 شهر 10 هاد لو با ايسي ديال 2016 دونك في تقريبا 3 سنين هذا جينا هنايا فتناه اوكي اش كنا عملنا اش قدرنا نعملو كنا في هذاك الوقت on va le projeter في الفيتور دونك فتنا هنايا نشوفوا فين غيوصل البري دونك حنا شفنا البري انه وقف في لو ديال هذا الكانال دونك سا copier le canal, ça nous a permis de projeter le prix dans le futur, déterminer les objectifs. رجعنا دخلنا الكانال وقفنا في la ligne médiane. رجعنا فتنا presque هنا وقفنا في la ligne médiane ديال الكانال كوبيي. رجعنا عاوتاني للكانال puis بقينا فيه هنا puis on l'a cassé هذا الكانال في الديبي ديال الكوفيد. اوكي نكوبيو عاوتاني الكانال. اوكي الكانال اش عطانا فتناه كثر دونك شنو نديرو عاوتاني اون كوبي une deuxième fois une troisième fois ça c'est la théorie de Dow mais سهله expliquer avec des canaux donc كوبينا في المره الاولى la descente كانت beaucoup plus grande donc ça a dépassé هذاك الكانال الثاني كوبينا un autre canal الثالث حتى نشوفو انا وقفناه في لا لين ميديان ديالو اوكي من بعد رجعنا دخلنا الكانال الثاني وبقينا في لا لين ميديان ديالو اوكي دونك نحيدو هاد الكان دونك ça vous montre un petit peu que en utilisant seulement la théorie ديال les canaux mais il faut quand même avoir l'œil détecter هاد les canaux savoir les détecter ça demande beaucoup de pratique c'est pas facile à détecter les canaux ok après ça les utiliser pour déterminer le mouvement ديال le prix et aussi déterminer les objectifs le futur ok فين يقدر يوقف le prix في le futur donc on basant juste على la théorie هذه شفنا كيفاش ديتيرمينينا ici كيفاش ديتيرمينينا هنا كيفاش le prix وقف هنايا كيفاش وقف هنا اوكي نحيدو هادو سيتي اون بيتيت ديمونستراسيون ديال لي كانو ونخليو لي جوست لي كانو اللي حنا محتاجينهم هذا نحيدو دونك هذوك الشيء الاخر ما محتاجينوش حنا دابا اوكي دونك هذا غادي نمشيو نشوفوا une autre chose ici ok une chose importante ici هو هاد ce qu'on appelle un autre canal اللي هو مهم يقدر يجوي معنا دابا في هادشي ديال le futur هو le canal ici on va le dessiner entre ici فين هودنا في الكوفيد et هاد le plus haut ici ok changez la couleur on va le mettre bleu et on va le mettre plus épais ok on déroule un petit peu de bleu ok donc important نشوفوا بان هاد لا كانال هذا لا لين ميديان ديالو et le travail il va travailler maintenant donc حنا دابا اليوم je pense presque la ligne médiane il est à 270 حنا 267 3 دراهم بيناتهم ok donc on est presque à ce niveau là donc premier objectif اللي عندنا دابا هنايا هو اننا عندنا هاد لا لين هادي bleu constitue pour nous une résistance ok en plus de ça on peut voir que il y a beaucoup de niveaux اللي كان فيهم même ici là شفنا راه نكونوا هنا ici donc هاد لا لين
peut constituer une résistance. Donc, il a fait la ligne et on va aller ici dans le haut de le canal. 290 289 درهم نشوفوا واش كاين شي نيفو في البري لوي ميم. عندنا هذا لو نيفو مهم هذا 284 اي هذا لو نيفو هذا حنا شفناه هذا لو نيفو هذا هنايا. Donc هاد la zone هادي il y a beaucoup de résistance, ça peut constituer une zone de résistance majeure. OK هنا. Donc premier objectif عندنا دابا اننا خصنا نفوتوا هاد 270 ونسدوا فوق هاد لا لين ميديان بلو. اوكي دونك خصنا نسدوا فوق هاد لا لين ميديان بلو وهذا مهم يعني pour la suite des choses. On vient de fermer فوق هاد النيفو هذا اللي مهم. هذا ستا النيفو مهم اللي فتناه دابا. كنا شفنا كان ان روجي ماجور قبل ودابا رجعنا فتناه. دابا صافي 2 سيمين وحنا تنسدو فوق. دونك il y a beaucoup de positivité là. كنشوفوا nos RSI, nos MACD هو دابا داز بوزيتيف et disons comment on appelle ça, excusez-moi, un petit problème de nuit avec l'ordinateur. Donc ici le MACD DAS positif, donc رجعنا تنشوفوا avec la ligne bleue a dépassé la ligne rouge, donc c'est un bon positif et on est dans la zone de positive, ماشي تحت الزيرو فوق الزيرو. OK MACD aucune divergence négative, le OBV aussi aucune divergence négative. Donc c'est tout est aligné باش يكون عندنا un breakout ديال هاد النيفو au cours des prochains jours. et on نمشيو ل 285 الا فتنا هاد لو نيفو هذا فاحنا عندنا سيغتانمون تفتح لينا الباب اننا نمشيو لهاد لو كانال نرجعو لهاد لو كانال هذا واننا نمشيو لهاد لو نيفو لي نيفو في الكانال اللي هما لي نيفو في لو فيتور كوم سا 320 319 320 et le haut ديال هاد لو كانال ici le canal bleu مع le haut ديال هاد le canal rouge les deux en même temps 350. غادي نديرو un peu de projection ديال فيبوناتشي. premier niveau اللي عندنا هنا 279 200 هو هذا كيجي تقريبا مع هاد لو نيفو هذا هنايا. اوكي اللي قبل من كوفيد. دونك اول حاجه غادي وقفنا فيها البري هي هذه. اوكي من بعد عندنا 284 290 297. اوكي هذا premier niveau de projection. Deuxième niveau de projection هو on va le voir هاد 338 إلا نفتنا هذا لو نيفو هذا خدينا هاد لو بلو با ici هاد لو نيفو ici هاد لو بلو با ici et donne une projection في الفيز. ça nous donne 338 اللي هو presque le haut ديال ici. ok exactement la même chose. donc on le voit côté Fibonacci c'est exactement la même chose. donc لي بور كورتيرميست يقدروا يبقاو ينفونسوا هاد البلو هادي هنايا لا لين بلو ديال 270 اننا نمشيو on va chercher 289 290. ok ça c'est le premier كورتيرميست. نمشيو نشدو هاد لا لين هادي 279 هنا. اوكي لكن خصنا نسدو فوق هاد لا لين بلو. هاد لا لين بلو سي ماجور لان سي ان كانال ماجور قديم. إلا فتنا هاد النيفو هذا بروشان نيفو عندنا هو هاد لا زون 311 311 320. اوكي بي ابري سا سي إلا فتنا هاد لا زون هادي ف 338. دونك فو سيرفي لي بري à peu près 25%. et en dernier lieu هاد لو هو ديال هاد لو كانال بلو لا قلنا 350 à peu près 30% ici. ok donc بالنسبة للانفستيسور à long terme c'est sûr si on dépasse le bleu
c'est un positif, probablement ça va nous amener pour les prochains mois, prochaines années. À court termiste, il faut aller chercher probablement ici un 7-8%, disons, après de la ligne bleue de 270. Ok? Donc, je نشوفوا un peu sur le daily. واش كاينه شي حاجه اخرى اللي هي court termiste, هاد la ligne bleue نحيدوها, c'est la même que la grande. Mais à court terme, on est dans un canal ici. Okay. Très très court terme, il a la configuration, c'est comme un triangle symétrique à peu près. Donc, on a l'eau ici, donc on a la projection, ça nous donne 270. Est-ce que 270 كاين شي niveau 270, c'est exactement la même chose, 270, 270. Donc ça confirme avec le pattern اللي شفنا في ديجون اللي شفنا قبيله اللي درناه من هنا لهنا, ça nous donne 277. انا نعاودو نديرو هنا. OK, deux patterns, le plus bas ici à le niveau هذا, ça nous donne 277 le petit pattern ici, ça nous donne 277. Donc, exactement le même point avec deux projections différentes. Donc, le niveau là, ça va être un niveau majeur à surveiller. Donc, à nous même pas acheter avant le niveau là. OK? Donc, نحن دابا شحال 267 و 277 بيناتناش 3-4%. Pour un court termiste, ça vaut pas la peine. Donc, c'est pas un trade très profitable. Il y a beaucoup de risques. D'autant plus qu'on a le canal ici à court terme. هذا اللي احنا تقريبا وصلنا le plus haut ديال هذاك الكانال ici. Donc, il y a pas. Donc, باش نتريديو من هنا ونمشيو نشرشيو à 3%, ça vaut pas la peine. Beaucoup de risques pour rien. Est-ce que c'est un risque calculé? Probablement oui, mais un risque calculé, c'est probablement attendre un retour plus ici sur le bas de le canal là, puis on ferme ici, un retour ici quelque part, puis on ferme comme ça, puis on achète ici pour aller changer. Mais c'est un calcul très court-termiste, il n'y a pas beaucoup de potentiel. OK? Donc ça, c'est pas... L'autre chose, c'est de attendre qu'on casse la ligne médiane de la canalada. Ça veut dire qu'on va casser ici, probablement ici. Ou 277, ça coïncide à peu près. Photo, 277, 280, et on va نشدو le haut du canal ici, il fait 6%. OK? Donc, il y a deux choses. Soit on attend le canal là, le plus bas, on casse la ligne d'Ina pour aller chercher à 3%, qui n'est pas pour moi un bon trade, ou attendre un foot ou la ligne médiane, les choses les là. OK? On fout tout la ligne médiane ici. On fout tout la résistance à 277 et on cherche un peu le haut de le canal 298 300 à peu près. 300 qui est comme un niveau psychologique aussi. OK? Donc, c'est ça. Donc, court termiste, attendre une fermeture فوق 280 pour aller chercher 300. Donc, ça nous donne à peu près, c'est ça, 6,5%. OK? هذا le court termiste. OK? Donc, c'est ça un petit peu le verdict des deux, Tijari Wafa Bank, Banque Chabi. On voit qu'il y a beaucoup de choses à regarder côté court termiste et long termiste. Donc, je vous invite à regarder la vidéo un petit peu et décidez vous-même, je vous un court terme
ou la long terme. Donc il y a beaucoup de positifs dans ça. Les deux banques ils vont profiter certainement le climat positif de la vaccination et de l'après confinement et tout ça, parce que les banques ils vont profiter de la relance économique certainement. Les gens ils vont emprunter, ils vont acheter, l'économie va quand même rouler beaucoup mieux que ce qu'elle. Donc les banques ils vont profiter de ça. C'est ça qui amène un peu de positivité dans les deux actions, les actions des banques en ce moment. Ok. Donc j'espère que cette vidéo vous a donné un petit peu un aperçu sur les opportunités court terme et long terme, moyen terme, BCP et ATW, Attijari Wafa Bank et Banque Centrale Populaire. Prenez soin de vous. Bon trade, Inch'Allah. Merci pour les abonnés. Merci ceux qui sont abonnés. Et les gens qui ne sont pas abonnés, je vous les invite à vous abonner, Inch'Allah, pour encourager la chaîne et partager les vidéos. Prenez soin de vous. Salam alaikum.